Dobro jutro, šaren šumo. Bocko je već budan. Prije svakog trčanja on mora dobro zavezati svoje crvene tenisice. 1, 2, čvrsto, spreman za pokret. Dok je jurio stazom, Bocko je čuo tiho šmrcanje. Stao je naglo, škrip. Bila je to vjeverica Viki. Zašto si tužna, Viki? Upitao je Bocko. Joj, Bocko, rekla je Viki. Moj najljepši, najveći lješnjak otkotrljao se ravno u ovaj oštri, bodljikavi grm. Ako uđem unutra, ogrebat ću svoj mekani repić. Ali ja imam super oklop. Bocko se nije bojao trnja. Njegove plave bodlje su čvrste i jake. Polako se uvukao u grm. Šuš, šuš, krc. I evo ga, Bocko je spasio ručak. Trnje mu nije moglo ništa. Viki je bila presretna. Hvala ti, Bocko, ti si pravi prijatelj. A Bocko, on je samo popravio svoj flaster, mahnuo i odjurio u nove pobjede. Vidimo se, Bocko.